Da ni'n chwilio am gymunedau yn Môn i gydweithio efo ni ar gynllun o'r enw Carbon Isel, Cartrefi Hapus. A bwriad y cynllun yma ydy adnabod ffyrdd y bydd cymunedau arbed ynni a cynyddu effeithiolrwydd. Mae yna fydd economaidd i hyn, mae yna fydd cymunedol a bydd amgylcheddol. Felly os gan grwpiau unigolion diddordeb bod yn rhan o hyn, cysylltwch â ni trwy'r safle we, trwy Facebook, trwy e-bost i dderbyn rhagor y manylion. Da ni'n chwilio am bawb i gyfrannu at hwn mwyn gwneud gwahaniaeth yn lleol a hefyd cyfrannu at yr agenda carbon bydol hefyd. Diolch yn fawr.